Nthawi zambiri anthu ndithu amabwera kumafotokoza kunena zona kuti anthu amene mukuwadalira ngati ma masters yanu izafika nthawi yona kuti nthawi imeneyo sazakutetezani azachokapo ndithu pamene alipo mphamvu zimali nazo zizatha kuzabwera anthu ena muzasowa mtendere ndipo anthu amenewo azakukanirani ndithu muzafunikira inuyo mukayankhe milandu imene munapalamula. Tikhulupirira kuti ambiri taona ndithu kuti kagulu ka anyamata azikwanje amene atunde kuti ndi akulilongwe akuti ndithu kanayitanitsa msonkhano wa atolankhani motsogozedwa ndi mkulu wa achinyamata amenewa amene tuzina akamati Friday Chimwemwe. Ndipo tenga ndi zimene amayankhula pa mkumano amenewo akunena zona akuti ndithu iwo atuluka ku chipani cha Malawi Congress Party malo mwake ndithu alowa ku chipani cha Democratic Progressive Party. Ndefunso nkumati kodi amenewa anyamata azikwanje azikatani ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party? Chimene chikuwapangisa ndi chani kuti achoke ku chipani chimene cha Malawi Congress Party? Monga tikudziwa ambiri kuti ndithu chisankho chimene chika pa 16 September 2025 chikuoneka ndithu kuti chikukomera chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika. Ndi anthu onse ndithu amene amachita zinthu zosalongosoka, zinthu zakupandu, kuvulaza anthu, kubera anthu. Mbali ina ndithu akupangidwa sponsored ndi akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Makamaka ndithu ali Richard Chimoto Banda ndi amene ndithu amakhala kutchulidwa mkamwa dzina lawo silimachowa mkamwa mwa anthu kuti amenewa ndi amene ndithu amapereka ndalama kupanga organize achinyamata ndi chilingaliro ndithu azikasokoneza kaya kuli ma demonstrations ndi zina zotero. Ndi popeza zoti tewulo ndithu ikuoneka kuti ikusintha ng'ombe zayang'ana ku dazibom. Ndi makosana amene akuoneka ndithu kuti amba kutenthedwa chifukwa kuziwa zona kuti zimene amachita zija zimene ndithu anthu ankanena zija kuti koma zimene mukuchita izi tsiku linake ndithu zizakubwererani. Pano ndithu amba kuzindikira kunoti kuli maula kumapeto ake ndithu anthu amene akathera ku ndende. Ndi apa akubwera kumanena zona kuti ndithu afuna kugwira ntchito ndi chipani chimene cha DPP ndi cholinga choti athandizire ndithu kuthesa zoyipa zimene zimachitika pa chigawo cha pakati. Amenetu ndi Friday Chimwemwe ndi amene ndithu amafotokoza pamenepo. Komano ndi mmene anapangira chipongwe anthu amenewa kupanga ndithu a chipani cha Democratic Progressive Party mwina ndithu ena tinayiwalira koma tikukumbukira ndithu kuti munali mu chaka cha 2024 panali ndithu pa 24 April pamenepo pamene chipani cha Democratic Progressive Party chinachita ndithu chimafuna maka ndithu chichitise msonkhano wake ankanena zoti Blue Parade ankafuna ndithu kuti ayende mu mzinda wa Lilongwe. Makatu ndithu mtawuni ya Lilongwe komano chimene chinachitika nchonena kuti kunabwera ndithu gulu la achinyamata amene ndithu ena mwa iwo amasogozedwa ndi a Munro. Tikhulupirira kuti ambiri ndithu a Ledison Munro tikuwadziwa bwino chifukwa iwo ndithu ndi amene amatchuka kwambiri ndi nkhani za uchigawenga, kuvulaza anthu, kuchita zinthu zambiri zoyipa, kuwachita ndithu anthu kaya kuchita zionesero ndi kuti amakhala ndithu iwo akupita kumeneko ndi achinyamata anzawo amene amapanga organize ndi kuti ndi amene wawa akulumikizana kwenaku ndi akuluakulu ndithu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi zimene zinachitika pambowe tikukhulupirira kuti ena anatsatira kunena sinatsatire komano nzoona kuti pamenepo ndithu a chipani cha DPP anaphwanyiridwa magalimoto. Mukuona pa screen panopo pakuyenda ndithu galimoto imene ndithu ikuoneka zoti inaphwanyidwa. Galimoto imene anaphwanya ndithu ndi anyamata ake ndi amene wawa amene kuti achina Friday Chimwemwe motsogozedwa ndi amene achina Munro. Sizokhazo ya tikumbukiranso ndithu kuti panali pa 20 March 2025 ngati sakulakwitsa ndithu madetiwo pamene ndithu anthu ogwira ntchito mboma amadandaula kunena zona kuti zinthu sizili bwino, katundu akwera kwambiri mitengo ndi ndalama imene tikulandira sizikugwirizana. Tatenjezere nkoni mutenjeze ndi ka percentage ka nzeru, mutatenjezeka ndi 40% kuti muna kasalale kazioneka ngati ka nzeru. Komano malo mwake ndithu kuboma kuti limvere madandaulo anthu amene anakatumiza gulu limene likuti achina Friday Chimwemwe ndi achina Munro atavala ndithu zimamaski kuphimba nkhope anapita ndithu kumwe kukapeza anthu amene ndikuamenya kuwavulaza. Mukuonanso ndithu chithunzi chimene chikuyenda pa screen panopo ndithu ndi mzimayi amene avulazidwa so innocent kavulazidwa ndithu ndi anthu amenewa amene ndithu amalandira malipiro kuchoka ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Sikalekale soya panali ndithu pa 26 June 2025 pamene ndithu a Sylvester Namiwa ndi gulu lawo limene amazitcha kuti Concerned Citizens ankafuna ndithu kuti achite zionesero zosusana ndithu ndi wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission makaponena kuti asagwiritse ntchito njira ya smartmatic
komano chimene chinachitika ndi chani? Atapita ndithu ku Lilongwe pa community ground ku Lilongwe kumeneko ndithu kunatuluka gulu lake lomweli ndikuti ndi zikwanje atavala mamaski ndikuti anamenya anamiwa kuwavulaza pamaso ndithu pa asilikali ankhondo komanso apolisi akuonera zinthu zimene zikuchitika. So lero ndithu azikabwera kumene zoti yayi ndifuna ndisinthe chipani ndipite ku DPP ndicholinga kuti akasokonezenso kumeneko anthu amene ndithu akuena zoti aweruzidwe aziwe zoti zimene ankachitazo ndi zinthu zoyipa komanso ndithu likhale phunziro kwa anthu ena ake kuti nkhalidwe ngati umene usikuyenera kusekeredwa muziko. Anthu amene ndi oyipa kwambiri ndi anthu obwezesa chitukuko muziko. Sitikhulupiriranso kuti DPP ndithu ingapanga accommodate zimenezi chifukwa zimene anakumana nazo kumponera kuja pamene ndithu wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chapakati Alfred Gangala anachititsa ndithu msonkhano wa ndale kunali ku Ntchisi. Pobwera kumeneko anakumana ndithu ndi kagulu kamene kanakapanga chipongwe kumponera kwaotchera ndithu basi ndi zinthu zimene zijazo tikhulupirira kuti zinapita ndithu m'malekodzi. Ngakhale apolisi amachita kuonekeratu kuti akagwidwe ka ntchito amakhala ndithu akukondera chipani chimene cha Malawi Congress Party chifukwa ma incidents omwe onse amene tafotokoza apa zikuoneka ndithu kuti apolisi palibe china chilichonse chimene ndithu amachita ku zimene zinachitika ku parliament. Ma MP otsutsa boma kuwaphwesera ndithu matayala komano anthu kumadziwika kuti wapanga zimenezo ndi wakuti amene ndithu amayenda ndi Richard Chimwendo Banda anthu kumapanganso identify kuti uyo ndi munthu wakuti komano polisi inakanika ndithu kuchitapo china chilichonse kufunsidwa ndithu wamkulu wa polisi ayi anthu amene wawandotino tagwira tafotokozani bwinobwino kuti anthu mwapita nawo kuti zinakanika ndithu. So zimene amanena anthu kuti nthawi zafika chilungamo ndithu anthu azafuna akulandire chilungamo ngati ndithu anthu amene apangidwa chipongwe ngati amenewa sanalandire chilungamo apapa ndithu azafuna zoti kulakwiridwa kumene alakwidwa kuja anthu amene apanga zimene akuyenera ndithu alandire chilango. Mwina ndithu anthu amene mitima kuzasika pasi kuphatikiza pamenepo anthu amene amatuma anthu amenewawo akuyenekanso ndithu kuti akumane ndi chilango. Zimenezi zizabweretsa sanity kuziko zapezeka zonena kuti anthu azizindikira zoti tikapanga izi kumapeto ndithu akazasintha administration ndekuti no tizakumana ndithu ndi chilango. Kumapempho kwambiri ndilona kuti anthu amene ndithu amakhala ku usogoleri andale awa makamaka akalowa mboma akuyenera ndithu azikumbukira chifukwa chimene anapirira ndithu pamenepo sanapite kuti akazunze nzika komano anasankhidwa ndi cholinga kuti atumikire anthu ndi akamayiwalira zona kuti anasankhidwa kumeneko kuti atumikire anthu zotsatira zake zikafika ndithu nyengo yachisankho ndi zimene ndithu zikuonekera chipani chimene cha Malawi Congress Party. Tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino mmene zikuchitika ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kumeneko ndithu anthu akuona kuti abalika anthu ajawo amene amamveka mbiri aja kuti ndithu amatuma anyamata azikwanja amene kuti ayina Friday wa ayina muno aja nthawi yono ndithu yawafikira ndi akuopa akuziwa zona kuti ziwathera bwanji kuba kumene amaba kuja misonkho ija kuvulaza anthu kumene amavulaza kuja zonse zija akuzindikira kuti ifikano nthawi yachiweruzo akangoti atuluka ndithu mboma ndi chifukwa chake akuphuphaphupha amenewa kuti mwina mwake ndithu apitire kulamula boma koma amene zililimu apa ndithu madzi achita katondo ng'ombe ndithu zayang'ana ku Dazbom amenewa akupakira ndithu. Mwene maganizo pa nkhani imene pamene tiona zoti zigawe ngati zimene zimanyamula zikwanja kuyamba kutema anthu kumeneko ndi ku Lilongwe maka ukakhala kuziti kuli ma demonstrations zamba ndithu kupepesa akuti ndithu afuna kugwira ntchito ndi chipani cha Democratic Progressive Party maka pozindikira kuti chipani cha MCP ndilo chagwa pa chisankho chimenechi. Ngati maganizo amene alipo mutafotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zomachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.